Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен, өтініш біліп жүремінге жазыласыз ба? Видеоға лайк бассаңыз, мен қатты қуанамын, әрі қатты риза болып қаламын. Лайк басты деген үміттемін, подписаться деген кнопканы басты деген үміттемін. Егер сіз аккаунтыңызды бұзды деп күдіктенсеңіз, онда өшіріп басамыз, одан кейін ең астына түсіп, настройки конфиденциальности кіреміз. Одан кейін настройки деген кіреміз, бірінші тұрған. Одан кейін безопасность и вход деген кіреміз. Мені, если вы считаете, что ваш аккаунт сломали, и необычная активность, то да, мені выше жерде я обнаружил, я про публикацию, сообщение, входили без решения. Усун барлығын шешімі бар, негізінде күшті екен, біреуін таңдап, ары қарай тексере аласыз. Мысалы, мынаны бүйтсеңіз, барлық публикациялар бар, өшірілген публикациялар, не істеген, қандай сообщение деген сияқты продолжить басасыздар, начать дейді. Үшін барлығын тексере алады. Қараңыздар, керемет. Осы видеоның астында Facebook туралы видеолар бар. Қарап шығыңыздар.